استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. وأن الله تعالى يقضي حوائجنا وحوائج المسلمين وييسر أمورنا وأمور المسلمين ويشفي مرضانا ومرضى المسلمين. وأن الله تعالى يرزقنا العلم النافع والعمل الخالص المقبول وحسن التعليم والدلالة على الهدى ويسر بذلك قلب نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وإلى أرواح معلمينا ومشايخنا وذوي الحقوق علينا وإلى حضرة النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واهدنا ووفقنا إلى صراطك المستقيم وعافنا واعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. Puji syukur kembali kita panjatkan ke hadirat Allah Subhanahu wa taala. Berkat limpahan rahmat, curahan taufik, hidayah serta inayah pertolongan yang datangnya selalu hanya dari Allah. Tak lupa salawat dan salam semoga selalu senantiasa tercurah keharibaan kepangkuan junjungan kita baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga, sahabat serta pengikut beliau yang setia ila yaumil qiyamah. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Sengaja aku i'tikaf di dalam ini masjid sunat atasku karena Allah Ta'ala. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Jamaah salat subuh yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Faqala al-muallif rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi jami'i ulumihi fid dharain amin. Maka berkata pengarang ini kitab Asy-Syaikh Abil Laits As-Samarqandi di dalam kitab beliau Qurratul Uyun wa Mufrahil Qalbil Mahzun. Mudah-mudahan derajat beliau diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala dan mudah-mudahan kita semua mendapat manfaat dan keberkahan daripada beliau dan ilmu beliau dan segala ilmu pengetahuan beliau baik di dunia maupun di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Ila an qala, sampai kepada perkataan beliau dan masih membicarakan tentang
siksa bagi orang yang menggunakan narkoba atau meminum akan khamar. Dan kita berharap kepada Allah Subhanahu wa taala semoga kita, zuriat kita, keturunan kita terjaga daripada sesuatu yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Faqala walladzi ba'atsani bil haqqi nabiyya, ujar baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan demi yang telah mengutus akan aku bil haqqi dengan hak nabiyan sebagai nabi. Artinya demi Allah Subhanahu wa taala. Inna syaribal khamra yaji'u yaumal qiyamah, bahwasanya orang yang meminum akan khamar selagi akan datang ia pada hari kiamat nanti. Fayaqulullahu subhanahu wa ta'ala, maka selagi berkata oleh Allah Subhanahu wa ta'ala limalaikatihi, kepada para malaikatnya, khuduhu, ambil oleh kalian akan dia. Fayabruzu lahu sab'una alfa malakin, fayabruzu lahu sab'una alfa malakin, maka datang kepadanya 70.000 malaikat, yashabunahu ala wajhihi, yang menyeret mereka itu, yang menyeret mereka para malaikat itu, hu akan dia, ala wajhihi, atas wajahnya. Artinya diseret 70.000 malaikat ini menyeret satu orang. Maksudnya apa banyak-banyak? Maksudnya ini saking apa namanya? Saking kerasnya dan saking cepatnya dan lajunya serta banyaknya siksa yang ia terima. Mudah-mudahan kita selamat seberata Allah. Amin ya rabbal alamin. Artinya amun seikung aja menarik lambat aja. Amun dua ikung aja menarik lambat aja masih. Tapi amun 70.000 nang menarik, kayak apa kira-kira lajunya? Allah. Model kayak mesin kendaraan juga tuh kan, nang halus gamat, nang teganal telaju, nang ganal lagi kawal laju lagi, nang 150 cc, nang 250, nang 1000, nang 2000 cc, iya kah? Wa uzidukum man kana fi qalbihi mi'atu ayatin min kitabillahi ta'ala, dan aku tambahkan akan kalian, ujar Sidin, man kana fi qalbihi, barang siapa yang adalah di dalam hatinya mi'atu ayatin min kitabillahi ta'ala, ada 100 ayat daripada Al-Quran, daripada ayat kitab-kitab Allah Subhanahu wa ta'ala, wa subba 'alaihal khamru, dan dituangkan 'alaiha, atasnya ayat tersebut, al-khamru, akan khamar. Artinya orang nih bisa mengaji, orang nih hafal Al-Quran umpamanya, orang ini tahu di Al-Quran lah, tahu di ayat-ayat Allah Subhanahu, berapa? 100 ayat aja. Limbah itu entah kenapa ternyata orang ini memakai narkoba atau meminum khamar, minum-minuman keras. Abajar yaji'u yaumal qiyamati, maka selagi akan datang nanti pada hari kiamat, kullu harfin minal Qur'an, setiap huruf daripada Al-Quran itu, yukhasimuhu baina yadayillahi azza wa jalla, setiap huruf dari Al-Quran tersebut akan apa namanya, khasam, becaput bahasanya, bahasa kita tuh becaput apa ya lah, berkelahi, apa ya lah bahasanya modelnya, artinya menyoal sangit inya huruf Al-Quran ini tadi, bukan membela kepada orang tersebut, tetapi malah apa namanya, memberatkan kepada orang ini. Seharusnya kan kita nang tahu huruf Al-Quran,
nang bisa membaca Al-Qur'an, nang membaca akan ayat-ayat Al-Qur'an, bahkan orang nang hafal Al-Qur'an, ya riwayatnya orang yang hafal Al-Qur'an itu akan memberikan syafaat kepada keluarganya. Belum lagi pahala membaca Al-Qur'an, setiap hurufnya berapa ya Allah? Nang membacanya dalam keadaan sembahyang 100, nang dalam keadaan apa? Dalam keadaan suci, nang kayak apa pahalanya? Oh, luar biasa sudah Al-Qur'an. Harus kita belajar membaca Al-Qur'an dan harus memberikan pelajaran kepada anak-anak kita untuk membaca Al-Qur'an. Jangan sampai anak-anak kita, jangan sampai keturunan kita ada nang kada bisa membaca Al-Qur'an, jangan sampai. Jangan sampai inya pintar masalah dunia tetapi bungul dalam membaca Al-Qur'an. Jangan sampai kita lebih memperhatikan pelajaran-pelajaran sekolahnya dibanding TPA Al-Qur'annya. Ada itu doanya ya Allah, doa nang rancak kita imbah untuk membaca Al-Qur'an tah, nang seharusnya Al-Qur'an itu menjadi pembela bagi kita nanti di hari kiamat. Apa doanya? Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Hafal gitu tak? Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dhakkirna minhuma nasina wa 'allimna minhuma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan. Waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Waj'alhu lana hujjatan, dan jadikan ia wahai Allah Subhanahu wa taala Al-Qur'an itu dari hujjatan, sebagai pembela bagi kami. Sebagai pembela bagi kami. Orang dahulu, orang bahadita, bila anak buah nih bisa membaca Al-Qur'an, bila anak buah nih khatam Al-Qur'an, berselamatan, himungnya luar biasa. Mbah sampai tuntung membaca Al-Qur'an tuh, lalu aja ada lakatan, ada hintalu apa lakatannya beinti ya Allah, baharin kayak itu tak TPA abah tuh lah, TPA Sabilal Muhtadin tah. Bilanya ada nang betamat, bilanya ada nang khatam Al-Qur'an. Wow, setiap anak itu ada nang ya tergantung kemampuannya lah, tergantung kemudahannya. Ada kainan nang berselamatan nasi orangnya 200, santrinya 200. Ada nang nasi bungkus, ada nang roket. Himung deh, himung. Harusnya kayak itu kita. Dan bila kita melajari anak untuk membaca Al-Qur'an, ujar baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man 'allama ibnahul Qur'an tuja yaumal qiyamah. Barang siapa yang melajari akan anaknya untuk membaca Al-Qur'an, man 'allama ibnahu Al-Qur'an tuja yaumal qiyamah, kelak di hari kiamat akan diberikan mahkota kebanggaan, mahkota kehormatan, karena orang tua ini sudah melajari anaknya membaca Al-Qur'an. Amun seorang bang kada bisa membaca aja. Amun kuwitannya sudah kada bisa membaca Al-Qur'an kayak apa? Makanya dikirim anak itu ke wadah guru nang bisa melajarinya.
Amun kadang-kadang kita sibuk lawan urusan kita, sibuk berusaha, sibuk bercari, ya kalau kada sempat melajari anak buah, tulak anak guring, datang anak guring. Apa gawian jar? Turun naik bang, turun naik bang, turun orang bang, naik orang bang, dikira apa begawi di bank, pada sangkalinya turun naik bank, turun bank subuh, naik bank maghrib, baik bank maghrib masih bank isya. Kada sawat lagi dah melajari anak buah. Bah bang kayak apa? Ayo cariakan duitnya, cariakan ongkosnya, kirim anak ini belajar kepada gurunya. Kadang-kadang kita kada sempat juga. Dan kadang-kadang ketika kuitannya melajari lamah tuh apa maksudnya? Kadang-kadang kita lamahnya bah ini bah itu kada jadi mengaji. Amun kita kirim, nah ini guru lajariakan anak ulun, serahapian aja anak ulun diapaikah lagi. Bila inya kada maasi jinjit kah guru gara bapak sarahakan bujur-bujur nang itu, sarah mantah modelnya, sarah mantah siap jur gurunya. Jangan lagi menyoal lawan gurunya. Ibaratnya amun ada di hukum nih kita nih lah, tabila kita tah mengirim anak ke tempat pendidikan nang kaya TPA, nang kaya pesantren, bilanya ada kakanakan itu dihukum berarti ada kesalahan tak. Jangan sampai kita membela kepada anak, cari dulu kenapa gerang ikam nak jadi dihukum, apa gerang kesalahan ikam. Kadang-kadang ada anaknya belapor lawan kuitannya, bah ulun bahi digundul, bah ulun bahi ini, bah ulun. Kenapa? Waninya nang kayak itu, guru nang mana menggundul ikam? Ada nang kayak itu, ada nang kayak itu. Laporkan juga sudah, hak asasi manusia. Di mana? Di mana penyerahan kita kepada si guru, sehingga anak ini supaya inya bisa membaca Al-Quran, supaya anak ini paham tentang agama, paham tentang agamanya. Biar seorang seorang mencariakan duitnya, ongkosnya, ya kalau tapi kayaknya bayari bulanannya, bahagian guru-guru nang maajar TPA tuh kada banyak kada gajinya, bujuran kada banyak gajinya. Paling ganal ulun suah mendengar gaji guru TPA itu sebulan paling ganal ada nang suah ulun mendengar 800.000 aja. Berapa? 800.000 aja. Ada nang 400, ada nang 300. Amun 300 berapa sehari? 10.000. Ada lagi nang sebulannya 30 hari. Gaji guru mengaji nih sebulan berapa? 30 hari. Artinya apa? Kada begaji mah aja. Kada mengaji. Hakunna melajariakan anak orang, membuka lawang rumah sidin. Ayo imah maghrib pengajian. Berapa? Ada. Ulun kada memintai, asal anak buhan pian bisa mengaji. Ada nang paham bawakan gula, ada nang paham bawakan baras, ada nang paham menjulungi ala kadarnya, ada nang paham dasar kada menjulung sama sekali, paham bujur tak jar gurunya kada usah gin jar paham bujur dasar kada. Ini paham bujur ngarannya. Kada bapak Mbah, man 'allama ibnahul Qur'an tuja yaumal qiyamah. Ulun kadang-kadang lah bilanya munakasyah tah, bilanya wisuda di TPA tah, imbah munakasyah kan ada wisuda. Nah, bubuhan wisuda tuh kayaknya ada benyanyian. Jadi nyanyiannya tuh pian mengharukan benar sampai titik banyu mata nih. Yang aku inginkan ujarnya abah ma ulun sayang pian, ulun cinta pian, bah ma ulun sayang pian, ulun cinta pian, ulun sudah memilih untuk belajar membaca Al-Quran, ulun sudah memilih untuk belajar mengkaji Al-Quran. Yang ulun harapkan kaina ulun bisa memberikan mahkota kepada pian di hari kiamat.
Yang ulun harapkan kaina bisa ulun memakaikan mahkota kaina di hari kiamat. Nah ini jangan sampai orang berisi mahkota kita kada. Jangan sampai orang ada nang dipakayakan anaknya nah mahkota kebanggaan, mahkota kehormatan kaina hari kiamat, sedangkan kita kada terpakai, kada berisi mahkota. Pikirnya di mahajilah, pikirnya nih. Artinya, amun orang tuh berisi mahkota, kira-kira tempatnya mungkinlah tempat nang kada baik, kada mungkin. Ya kalau di dunia ini aja kan bila orang tuh berisi mahkota, bila orang tuh dipakayakan mahkota, paling kada bungas dulu. Paling kada bungas, ya kalau terhormat, lalu dia pakai mahkota. Oh, kayaknya hari kiamat nang kayak itu kita. Mudahan biar aja, biar seapa ada amun tapi kirakan 50.000, tapi kirakan 75, tapi kirakan 100.000, gasan anak mengaji 100.000 aja sebulan, 75.000 aja sebulan, 50.000 aja sebulan, iya kah? 50.000 sebulan gasan anak belajar Al-Quran kada kau membayari WIP 300 sebulan, IndiHome kau membayari 200.000 sebulan, sekalinya gasan anak belajar mengaji kada bisa membayari. Di mana agama kita? Di mana Al-Quran di mana Al-Quran kita? Ada lagi nyanyian kekanakan dah. Jadi pelajaran juga kita, ya kan? Bila kau jauh dari Al-Quran, ya kan? Hidupmu pasti akan sengsara, ya kan? Ada dah. Kacau dunia, rusak binasa, di akhirat mendapat siksa. Mudah-mudahan kita selamat beradaan lah. Amin ya rabbal alamin. Nah sebaliknya, bila kau dekat dengan Al-Quran, hidupmu pasti akan bahagia. Lawan ada jaminan kita bila kita sudah meninggal dunia tuh, nah maka kita nih pasti pacangan mati, ya kah? Ada anak yang mengajiakan, ada anak yang membacakan Al-Quran, ada anak yang membacakan Al-Quran. Kada salang mencari lagi siapa mengajiakan, berapa upahnya, kada. Biar berupah juga, lain juga rasanya mengaji, lain juga rasanya. Kita tuh berurut lah 50.000, kita nih berurut 50.000, 100.000 memberi, ya kalau lawas pang nah, ya kalau ada anak mau uruti, ada anak buah mau uruti, pian sakitan gawak urutinya, nah biar kada tapi gancang, biar rasanya pina aneh aja, tapi himungnya anak nih nah mau uruti, ya kalau kayak itu juga kita. Orang membacakan Al-Quran kayaknya, ya Allah, orang nang membacakan Al-Quran, lain lawan anak buah membacakan Al-Quran. Nah membacakan Al-Quran, ya Allah, orang membaca Al-Quran nang diingatkan orang apa? Duitnya. Nang diingatkan orang apa? Upahnya. Nang diingatkan orang paling hubungan baik lawan si mayit, lawan keluarga si mayit. Tapi amun anak nang membacakan Al-Quran, gasan kuitannya nang sudah meninggal dunia, ada rasa apa? Ada rasa cinta, ada rasa sayang, ada rasa rindu yang ada di dalam hati anak tersebut kepada si mayit, lalu berbeda rasanya. Nah itu Al-Quran lah. Seharusnya Al-Quran itu menjadi pembela bagi kita. Seharusnya Al-Quran itu akan memberikan dukungan kepada kita untuk mendapatkan kebahagiaan, kesejahteraan dan keselamatan kelak di akhirat. Makanya disuruh kita belajar membaca Al-Quran. Dan kita jangan sampai lupa, jangan sampai kita kada ingat dengan jasa guru kita nang melajari mulai alif bata tuh, nah jangan sampai.
Jangan sampai kita lupa. Ingatkan, ini guru nang melajari kita, nang ini guru nang pernah melajari kita alif bata alif bata. Dahulu kada ada pengikra ya kalau dahulu kaidah Baghdadiyah bahari. Nang alipan tanah, nang alipan gitu, nang dilajarkan. Maka rami dahulu belajaran kalian. Nang an in un, ban bin bun. Lagunya ada nang kita. Ada lagunya bahari. Ingatkan guru nang kita. Mbah ini kada ingat lagi lawan guru. Dah guru nang mana nang melajari kada ingat lagi sudah. Nah ini Al-Qur'an. Yukhasimuhu baina yadayillahi azza wa jalla. Bercakutnya lawan Al-Qur'an baina yadayillah di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Wa man khasamahul Qur'an faqad halak. Barang siapa yang bercakut lawan Al-Qur'an kaina di hari kiamat faqad halak, maka sungguh binasa. Kecelakaan aja lagi sudah. Kebalikannya aja. Amun dibela oleh Al-Qur'an, amun Al-Qur'an membela kita di hari kiamat untuk mendapatkan kebahagiaan dan keselamatan, pasti bahagia, pasti selamat sudah. Dan kisah apa nang arti doa tadi, waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin, jadikan Al-Qur'an itu sebagai hujjah bagi kami wahai Allah, sebagai pembela bagi kami wahai Allah Subhanahu wa taala kelak di hari kiamat. Sebaliknya Bang, Al-Qur'an nang sarik, Al-Qur'an nang marah lawan inya. Kenapa? Karena kada menghormati lawan Al-Qur'an. Karena kada cocok lawan Al-Qur'an. Al-Qur'an memperingatkan kepada kita tentang ini, memperingatkan tentang kita tentang sembahyang, memperingatkan kepada kita tentang khamar, memperingatkan kepada kita tentang judi. Sekalinya orang nang bisa membaca Al-Qur'an ini mabuk. Orang nang bisa membaca Al-Qur'an ini sekalinya kada sembahyang. Orang nang bisa membaca Al-Qur'an ini sekalinya berjudi segala macam, judi online nah pulang. Haram ini sudah ya kalau. Makanya jur Allah, qul hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun, samakah orang yang berilmu lawan yang kada berilmu? Kada sama. Orang yang berilmu berjalan dengan ilmunya. Jangan disamakan kita nih lah nang hadir di majelis ta'lim, nang mau duduk di pengajian nang kayak ini nah. Jangan disamakan kelakuan kita lawan orang nang kada beilmu. Lawan orang nang kada beilmu. Modelnya nang kayak itu. Orang nang hadir majelis ta'lim jangan sampai bekamih berdiri. Beda akan lawan orang yang kada hadir majelis ta'lim. Orang yang berilmu jangan sampai duduk di tengah-tengah orang nang kada baik. Bukan kita menilai buhannya kada baik, tetapi jaga posisi kita. Jaga posisi kita. Qul hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Kelihatan aja Bang. Makanya ujar Allah, la yastawi ashabun nari wa ashabul jannah. Kada sama ahli neraka lawan ahli surga itu kada sama. Nang pacangan masuk neraka itu kelihatan sudah di dunia. Nang pacangan masuk surga pun kelihatan sudah di dunia. Kelihatan sudah keadaan orang ini nah kelihatan sudah. Kemana inya pacangan kembali? Ciri-cirinya sudah ada. La ilaha illallah. Wa man khasamahul Qur'an faqad halak. Wa ruwiya an Umar bin Al-Aziz. Wa ruwiya an Umar ibn Abdul Aziz. Annahu qala, dan diriwayatkan daripada Umar bin Abdul Aziz bahwasanya beliau berkata, kuntu zata lailatin zahiban ilal masjid. Adalah aku pada suatu malam zahiban ilal masjid, pergi ke masjid, tujuan hendak ke masjid nih di perjalanan. Wa idza biniswatin yatabakawna 'ala tariq. Dan tiba-tiba ketika aku berjalan, ternyata bertamuan lawan babinian beberapa orang perempuan yatabakawna 'ala tariq. Mereka menangis
Di tengah jalan tersebut. Faqultu lahunna ma qissatukunna. Maka aku katakan kepada mereka, ma qissatukunna, apa cerita kalian? Kenapa jadi menangisan? Kenapa bertangisan jar? Ujar Sayyidina. Qulna, maka mereka berkata, maridun indana, ada orang nanggaring di sisi kami. Kami ada orang nanggaring di rumah. Nad'uhu, kami panggil ia, wa nukarriru alaihi asyhadata. Artinya orang ini enden nazak nih, sudah hendak meninggal dunia. Wa nukarriru alaihi syahadah, dan kami ulang-ulangi atasnya akan syahadat. Falam yaqulha, maka tiada mengata ia akan dia. La ilaha illallah. Ya Allah, kita hendak orang hendak meninggal itu kan ditalkin ya kan. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Maka kadang ucapakan ujar siapa? Ujar bubuhannya nih. Fata'al, maka sini datang bersama kami, iktasib ajrahu walaqinhu asyahadah. Coba pangjernya gani ipang kami, coba pang pian nang mentalkinkan syahadat nih kalau pina mau. Kalau pina mau, karena apabila orang yang akhir kalamnya mengucap la ilaha illallah dakhalal jannah, masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Mudah kita masuk surga seberataan lah. Amin ya rabbal alamin. Falaqantuhu la ilaha illallah, maka aku talkinkan akan dia la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Falam yaqulha, maka tiada mengata ia akan dia. Fakarrartuha alaihi, maka aku ulangi akan dia atasnya. Fafataha ainaihi, maka aku ulangi akan dia. Imbah itu diulangi pulang, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, diulangi nih kada mengata. Imbah itu aku ulangi pulang, fa fataha ainaihi, maka membuka ia akan kedua matanya. Wa qala, dan berkata ia, kafartu bila ilaha illallah, aku kafir dengan la ilaha illallah. Artinya aku ingkar dengan la ilaha illallah. La ilaha illallah, murtad ngarannya. Maka di ujung kematian, maka di ujung kehidupan menjelang kematian, mudahan kita selamat seberataan. Kafartu bila ilaha illallah wa tabarra'tu minal Islam, dan aku berlepas daripada agama Islam. Wa kharajat ruhuh, imbah berucap nangka itu keluar rohnya, meninggal. Imbah berucap nangka itu. Nah ini nang kita khawatirkan ya, kalau ini nang berbahaya. Membuat kita murtad nih kan, membuat seseorang murtad. Kita naudzubillah, mudah-mudahan kita dijaga agama kita. Bergaya-gaya, kadang-kadang kalimat-kalimat yang menggaya akan agama itu, nah bahyang nggak jar, wah apa sembahyang lagi jar, kain aja jar sembahyang, bilanya sudah anak mati hanya sembahyang jar. Sembahyang, bapak sembahyang lagi jar. Hati-hati tak mentengakan kewajiban yang memang sudah wajib atas diri kita, atas orang Islam. Apalagi kalimat tersebut merendahkan kepada agama, bisa menyebabkan murtad. Bisa menyebabkan murtad. 6:30 sudah. Ini tukang pinggutin mek tadi nih. Mudah-mudahan kabul hajat seberatan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memudahkan segala urusan kehidupan kita. Mudah-mudahan kita selamat dunia dan akhirat, panjang umur, sehat badan, dan mudah-mudahan diberikan rezeki yang halal lagi berberkat luas, dan digantikan oleh Allah Subhanahu wa taala sesuatu yang hilang daripada kita dengan sesuatu yang lebih baik untuk kita, dan mudah-mudahan dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga dosa ibu bapak kita, dosa guru-guru kita, dosa jiran tetangga kita, dosa keluarga kita serumahan, seberataan, saparanakan, mudah-mudahan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengakhiri hidup kita dalam keadaan husnul khatimah, dalam keadaan husnul khatimah, dalam keadaan husnul khatimah, dikumpulkannya kita bersama baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam surga dalam keadaan hal Allah Subhanahu wa taala ridha dan senang kepada kita. Amin ya rabbal alamin. Dan mudah-mudahan di antara kita yang sakit, mudah-mudahan disembuhkan oleh Allah Subhanahu wa taala, khususnya kepada saudara atau adiknya Pak Haji Kaspol tadi, ada yang garing jadi minta doa, mudahan disembuhkan dan diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ala tilkan niyat wa ala kulli man wa biha salafun salihun wa ila hadratin nabi al-fatihah.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين من الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أفضل ذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 إلا الله لا إله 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 إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. آمين رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا علما ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم استر عيوبنا وعيوب معلمنا ولا تذهب بركاتهم منا برحمتك يا أرحم الراحمين. واجعل واصل الهدي وبلغ وتقبل ثواب ما قرأنا وما عملنا من أنواع الخيرات بفضلك إلى روح سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وسائر الأنبياء والمرسلين آل وصحابه والقرابة والتابعين وتابعين تابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وإلى أرواح الأولياء والشهداء والأئمة الراشدين وإلى أرواح الخلفاء الراشدين وإلى أرواح أهل الزنبر وفريت وأكدار وأهل تريم وسيون وعينت من النساء والرجال وأهل المعلى والشميكة والبقي وأهل مكة والمدينة وجميع أولياء الله تعالى مشارق الأرض إلى مغاربها وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وأخوالنا وخالاتنا وأعمامنا وعماتنا وذوي الحقوق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات خصوصا إلى أرواح من أنفقوا أموالهم وجاهدوا أنفسهم في بناء وتعمير هذا المسجد المتقين وإلى أرواح من أنفقوا أموالهم وجاهدوا أنفسهم في بناء وتعمير معدن الصالحين وكذلك مدرسة دينية تربية سبيل المهتدين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم واجعل قبورهم روضة من رياض الجنان ولا تجعل قبورهم حفرة من حفر النيران. اللهم ادخلنا وإياهم الجنة بغير حساب برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب